Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lothong. Ayuk lothong, ayuk lothong. Bubagra ayuk lothong. Ayuk lothong, ayuk lothong. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Uttam Joy ni Tiprasa ayuk lothong. Ayuk lothong, ayuk lothong. Uttam Joy ni Tiprasa ayuk lothong. Ayuk lothong, ayuk lothong. Laichak ni Tiprasa ayuk lothong. Ayuk lothong, ayuk lothong. Laichak ni Tiprasa ayuk lothong. Ayuk lothong, ayuk lothong. Bubagra ke. Jai. Bubagra ke. Jai. Hambai. Puilano chini media person no hambai yapharo. Tini chwng bo Uttam Joy polling center, Laichak polling center under 58 constituency. Chwng tini phaiye booth committee level keha committee chwng form kheha. Aboni loge loge phai mai se nai chini TWF, Tipra Women Federation ni district ni president Eni Chorai, 58 block committee constituency ni block committee ni advisory chini Bromnam Ayung Lalit Mohan Reang, 58 constituency ni TWF ni secretary Hambirung Reang, tre chini ro tongo chini working president, block ni working president YTF ni chairman member, tre tre je sinai rungnai ogra chagra mma pha tabo mai supai haro. Tini bo Uttam Joy hoite tre Laichak hoite Bubagrani bai keha message rini muchungmi khe bo pa tini nukya chini simi khe chwng 58, chwng bo bisi o bina contest khe chwng jitenai 58 constituency o pa para para no ono Tiprasani kha o Bubagrani photo, Bubagrani chapa, Bubagrani flag no chwng toinai, Bubagrani je ideology chini Tiprasani bagwi je Bubagra khe tongmi aboni, abo ideology no chwng follow khenai, bo chini pa Uttam Joy ni ha, Laichak ni ha, pa Tiprasa rok chwng Bubagra no hamya ye chwng bwskango bo chini thuya sa chwng sacrifice khenai nangkhe, but chwng compromise khiya, chwng beneficiary ni bagwi chwng chuto khuto manwi ni bagwi chwng kokya chini constitution chini odhikar, chini Tiprasa muni odhikar maya sap chwng chini choba khe tanai Maharaja ayuk lothong. Done. Uttom Joy para booth committee sin rangin kan honga successfully, kan booth committee kan hong sina, anchu moton tianga ma booth committee ngein, asanari men kai roi rangin khom kan niama, anchu abian nia booth committee a hongai dora khom fit and fine jit genani, anchu meeting a hongai dora tak chunga khom kan raya san.